நிகழ்ச்சி உடனே ஆரம்பமாகும்.
sa re sa sa ma ga pa ma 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 ga pa ma da pa sa ni re sa sa ma da pa sa ni re sa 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 ma ga pa ma da pa sa ni re sa ga re sa ni re sa sa ma pa ni da ga ma da pa pa re sa sa ma ga pa ma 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 ga pa ma da pa ma da pa sa ni re sa sa pa ma da pa sa ni re sa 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 ma ga pa ma da sa ni re sa ga re sa ni da ni re sa sa ma pa ni da ga ma da pa ma ga mu ru ga gu ga ga sa da ni ma ni da ga pa ma ma ga pa da ni ma ni da ga pa ma ma ga pa ma ga ni sa ni da ma pa ri sa da pa ma ma ri sa pa ma ma ri ri sa da ni da sa sa da da pa pa ma ma re sa da pa ma ga ma ni da ma da pa sa ni ma ri sa